أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз бусурман адам оьнге бусурман къардашына ёлукъгъан заманда салам берсе болагъан савапны гьакъындан. Аллагьу Таала биз учун къургъан бир къагьида, правила бар, къардашларым. Оьзю де алай правиладыр ол. Бусурманлар бир-бирине ёлукъгъан заманда саламлашып башламакъ. Салам берип бир-биревге. Салам бермек Аллагьу Тааланы сыйлы савабы болагъан, яхшылыкълар булан дуа ёрайгъан, балагьлардан гери урсун деп дуа этмекдир, къардашларым. О саялы Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم. Ва сизин къаршылагъан заманда деп айта, салам бермек булан. Сиз де къаршылагъыз деп айта ол адамны, ол салам бергенден де арив салам бермек булан къаршылагъыз деп айта. أو ردوها, яда буса деп айта Аллагьу Таала, оьзю берген саламын шогъар къайтарып, саламын алып, тенглик этип буса да къаршылагъыз деп айта. Аллагьу Таала гьар бир затгъа гьисап этеген Есибиз болду деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала айта. Демек, бирев сагъа салам берди буса, «Ассаламу алайкум» деп айтып, «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь» деп, дагъы да арив этип къаршыла деп айта. Биринчиси, биринчи ерде токътагъан, ондан да артыкъ этип, арив этип къаршыла деп айта. Салам берди буса, ондан да артыкъ этип, ону жавабын ал дей. أو ردوها, шолай бажармай бусанг, шондан да артыкъ этип къаршыламагъа, шону саламын алмагъа, оьзю берген саламына сама жаваплан деп айта, тенглик этеген кюйде, аз болмагъан гьалда. Салам деп айтагъан сёз, ассалам, алиф-лам булан айтылагъан сёз, اسم من أسماء الله تعالى فأفشوه بينكم деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ассалам деп айтып айтагъан сёз деп айта, Аллагьу Тааланы бар сыфатларындан бир сыфатыдыр деп айта. Ассалам деп айтагъан сёзню маънасы, къардашларым, Аллагьу Таала сени балагьлардан гери урсун. Аллагьу Таала сени саламат сакъласын. Аллагьу Таала сени къайгъылардан, очдан, ачувдан, гьар бир тюрлю-тюрлю балагьлардан, сынавлардан сакъласын. Саламатлыкъ болсун, парахатлыкъ болсун деп айтып, Аллагьу Тааланы шолай сыфатларындан бир сыфатдыр. Ай демек, ассалам деп айтагъан сёзню маънасы, Аллагьу Таала шолай саламатлыкълар береген, парахатлыкълар береген, балагьлардан гери урагъан Аллагь деген сыфатларындан бир сыфат. Ай шолай болгъан Аллагьу Таала сени гьар бир тюрлю балагьлардан сакъласын. Шолай саламатлыкълар булан сакълайгъан Аллагь деп айтып, сагъа бир яхшылыкъ ёрамакълыкъ. Эгер де бир бусурман къардашынг, яда сен бусурман къардашынга шолай салам бере бусанг, «Ассаламу алайкум» деп айтып, Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа. Аллагьу Таала сени балагьлардан гери урсун. Аллагьу Таала сени саламат сакъласын деген маънадыр. Шолай болуп сагъа юрегин ачып, арив иржайгъан бети булан бир бусурман къардашынг салам берген заманда, шондан да арив этип шогъар дуа этмек, сагъа къайтарыш этмек, жаваплашмакъ артыкъдыр. «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь» деп айтып, яда буса оьзю берген саламын сама къайтармакъ, шогъар жавапланмакъ да, къардашларым, уже борч болуп токътайдыр, гьакъ болуп токътайдыр. Гиши ёлукъгъан заманда бир-биревге биринчи салам берген адамны кёп уллу даражасы бар Аллагь ягъында, савап якъдан. Биринчилей салам бермек суннатдыр, огъар саламын къайтарып жавапланмакъ борч болуп токътайдыр. Биринчи салам бергенге савап кёп болуп токътайдыр, къардашларым. 10 пайдан тогъуз пайы салам берген адамгъа болагъанда йимик, башлап салам берген адамгъа болагъанда йимик, тенглешдирген заманда шолай кёп савап болагъан ишдир. Аввал башлап ёлукъгъан заманда дин къардашынга сен салам берип бажарсанг. Салам бермек, къардашларым, «Ассаламу алейкум» деп айтып берип, янгыз булайына, нечик айтайым, гьар тюрлю миллетни оьзюню бир, булай бир ёлукъгъанда бир здороваться этеген кюю йимик тюгюл бизде, ислам динде, бусурманланы арасында. Кёп терен маънасы бар салам бермекни ислам динде, къардашларым. Къарагъыз Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтагъан гьадислеге. «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Сиз женнетге гирмессиз, Аллагьгъа мекенли токъташып, камил иман салып тюгюл эсе, деп айта. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Ва сиз герти иман салгъанлардан болмассыз, бусурманлар, бир-биригизни Аллагь учун сююп тюгюл эсе, деп айта. «ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Мен сизин тюзлейимми бир затгъа, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Оьзюню сиз этип юрюсегиз, бир-биригизни арасында сююв болагъан, Аллагь учун бусурман къардашланы арасында татывлукъ болагъан бир яхшы амалгъа тюзлейимми, деп айтгъан. «أفشوا السلام بينكم». Арагъызда ёлукъгъан заманда бир-биревге салам бермекликни яйып юрюгюз, деп айта. Саламланы кёп этигиз, деп айта. Ола, палан адам сагъа салам айтды. Аллагь учун десе, бир де гьали, мисал учун, бир ерге баргъан заманда бир юртлунг ёлугъуп, гьаж ёлдашынг ёлугъуп, къурдашынг ёлугъуп, таныйгъан адамынг ёлугъуп, сагъа Аллагьны сыйлы саламларын айтды сагъа десе, сени юрегинг шогъар бакъгъан якъда ачыкъ бола, юрегинг шат бола, сююне. Сен де шогъар саламларын жавапласанг, о да сююне. Татывлукъну, бирликни артдырагъан затдыр. Аллагьны сыйлы болгъан саламларын яйып юрюгюз, деп айта. Шону яйып юрюсегиз, арагъызда сююв болур, арагъызда сююв болсагъыз, герти иман салгъанлардан боларсыз. Герти иман салгъанлардан болгъандан сонг, женнетге гирежек сизин шо амал, деп айтып айтгъан. Салам бермекни эсгере туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадислерден: «دب إليكم داء الأمم قبلكم، داء الأمم قبلكم». Сизин арагъызгъа, деп айта, сизин ичигизге, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сюйкелип, астаракъ булан, бир гиши-миши билмейген кюйде, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, тавушсуз, къавгъасыз алда гетген умматланы агъусу гирип къалды, деп айта. «البغضاء والحسد». Ол агъу недир? Ол да дурдур, деп айта, ачув, гюнчюлюк. Ачув, оч тутмакъ ва гюнчюлюк, деп айта. «هي الحالقة». Муна шо ачув, оч тутмакъ, гюнчюлюк этмек бирев-биревге, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шолдур къыркъагъан, деп айта. Къыркъагъан. «ليس حالقة الشعر ولكن حالقة الدين». Тюклени къыркъагъан тюгюл, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Динни къыркъагъан амаллар гелди, деп айта. Динни не зат къыркъа? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта тура, ачув, оч тутмакъ бусурман адамгъа ва бир-биревге гюнчюлюк этмек, деп айта. «والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Сонг шо алда эсгерген гьадисни эсгере Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Мени нафсым оьзюню къудрат къолунда болгъан, яратгъан Аллагь булан ант этемен, сиз женнетге гирмежексиз иман салмай туруп, сиз герти иман салгъанлардан болмажакъсыз, бир-биригизни арасында сююв болмай туруп. «ألا أنبئكم بما يثبت ذلك؟» «يثبت ذلك؟» Мен сизге бир хабар берейимми? Англатыв берейимми сизге? Нетсе шу зат токъташагъанына, деп айта. «أفشوا السلام بينكم». Арагъызда саламланы кёп этип, саламлашып юрюгюз бир-биревге, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шону йимик гьадислерден Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан: «أفشوا السلام تسلموا». Салам берип, саламын Аллагьу Тааланы яйып юрюгюз, деп айта. «تسلموا», оьзюгюз де саламат болажакъсыз, деп айта. Гьали бир адам гёресиз, кёп намаз къыла, бир адам Аллагьгъа кёп ялбара, дуалар эте, яхшы амаллар эте, Аллагьым, балагьлардан гери ур деп айтып берип. Шолай балагьлардан гери урагъан себеплерден бириси не экен? Ол да дюр экен, бусурман къардашынга салам берип юрюмек. «أفشوا السلام تسلموا», саламланы кёп яйыгъыз деп айта. Мисал учун, гюнде хоншунгну гёресен беш керен. Эртен бир керен салам берген эдинг, тюш де чыкъды, чыкъгъан, я, эртен салам берген эдим чи деп айтып, гьар ерде салам бере турам деп айтып берип, салам бермей башгъа темаланы башлайсан. Муна булай этмейсен. 1 сагьат гетдими арадан, 15 минут гетдими? Бирдагъы чыкъдыгъыз чы, ёлукъдугъуз. Бир ишдесиз, бир ерге барасыз, ахшам ёлукъдугъуз. Къайтарып ёлукъгъан заманда «Ассаламу алайкум» деп айтып берип, къызгъанч болмай, тар адам болмай, юрегингни тартдырмай, эркин кюйде салам берип юрюсенг, муна шу заманда «تسلموا», сиз де саламат боларсыз деп айта. Ай, саламат боларсыз деген не затдыр? Аллагьу Таала сизин де балагьлардан гери уражакъ деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Шону йимик гьадислерден, къардашларым, салам берсе, нечик салам берсе, савап кёп болагъанны гьакъында. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في مجلس فقال. Абу Гьурайра деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси айта, бир гиши Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къырыйындан оьтюп бара тура эди деп айта. Ол Пайхаммар алайгьиссалам да бир мажлисде шулай олтургъан эди деп айта, бизин йимик. فقال: «سلام عليكم», – деп айтып берип, «Аллагьны саламлары болсун сизге», – деп айтып, салам берди деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ону саламын да айтып, алып, къайтарып, жавапланма да жавапланып, арты булан «عشر حسنات», 10 яхшылыкъ деп айтып къычырды деп айта. 10 яхшылыкъ болду деп айтып къычырды дей. ثم مر آخر فقال, башгъасы оьтюп барагъан заманда шо мажлисни къырыйындан: «سلام عليكم ورحمة الله». Аллагьны сыйлы саламлары болсун сизге, «ورحمة الله», Аллагьны рагьматы да болсун деп, рагьмат деген сёзню къошду деп айта. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам саламына да жавапланып: «عشرون حسنة», 20 яхшылыкъ болду деп айтып жавапланды деп айта. ثم مر آخر فقال: «سلام عليكم ورحمة الله وبركاته». Уьчюнчю адам оьтюп барагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мажлисинден: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», – деп айтып, уьч де сёзню къошду деп айта, арт-артындан салам береген заманда. «Ассаламу алайкум» деп къоймай, «Ассаламу алайкум», Аллагьны сыйлы саламлары болсун сизге, «ورحمة الله», рагьматы да болсун, «وبركاته», Аллагьны берекети де болсун деп айтып, уьч де сыйлы калиманы сёйледи деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ол салам берген асгьабаны сёзюне, оьзюню жавабына жаваплана туруп, саламын да алып, арты булан: «ثلاثون حسنة», муна бу адамгъа 30 савап болду деп айтып жавапланды деп айта. Бираз, къардашларым, салам береген заманда «Ассаламу алайкум» деп къоймайлы, «Ассаламу алайкум ورحمة الله وبركاته» деп айтып берип, сени саламынгны шолай должным образом къайтарып билер йимик адам бар буса, шо къайдада саламлашмакъ, сен сёзлени айтагъан заманда кёп сёзлени, арив сёзлени, арив ёравланы кёп этмакълыкъ сени савабынгны артдырагъан ишлердендир. Эгер де ол адам сени саламынгны шолай должным образом къайтарып билеген, сен айтгъан кюйде жавапланып къайтарып билеген адам буса, ол адам бир булай насигьатны да эшитмеген, сонг да динден де бираз англаву да аз болуп, сен «Ассаламу алайкум ورحمة الله وبركاته» деп айтгъан заманда «وعليكم السلام» деп битдирип къоягъан адам буса, дагъы кюйде жавапланып билмей, о адамны уьстюне сен борч салагъанлардан, гьакъ къоягъанлардан болуп токътайсан. О саялы китапда эсгериле, булай бир яшорумлагъа оьсюп гелеген салам бермеге яраймы, ярамаймы деп, китапда разногласиялар бола, шариат китапда. Яхшылыкъны ёрап, олар саламны, неге бар огъар разногласия? Неге обсуждать этилине о масъала? Яшлагъа салам бермеге яраймы деп айтып. Салам бермакълыкъ булан сен гишиге саламны борч этесен. О гиччи яшлар сагъа саламны къайтарып билмей къалса, оланы уьстюне гьакъ къоюп къоямы экенсен деп айтып берип, шолай къоркъув бар саялтын бермеге яраймы, ярамаймы деп айтып берип, алимлени арасында шолай сёз бола. Амма эки де сёзден озгъаны, къардашларым, яшлагъа да салам бермеге ярай уьйретмек учун. Олар да саламлашып, оьзлер де салам берип, саламны да алып, саламны да къайтарып, ёлукъгъан заманда бир-бирине де салам берип юрюсюн деп айтып. Мисал, къардашларым, оьтюп барагъан адам токътагъан адамгъа салам берир деп бар китапда. Оьретургъан адам олтургъан адамгъа салам берир деп бар. Гиччи уллугъа салам берир деп бар китапда. Эдеплеринден саламны. Юрюп барагъан адам токътагъан адамгъа салам берир дей. Бир затгъа минип барагъан адам яяв юрюп барагъан адамгъа салам берир дей. Гьали муну бир маънасын англасагъыз, барысы да бу къырыйындан оьтюп барагъан адамлар салам береген, къырыйындан оьтюп барагъан. Мисал учун, юрюп барагъан адам оьзю де юрюп бара буса да, атгъа минип барагъан адам мундан озуп гетежек тюгюлмю? Озуп гетип барагъан адам, къырыйындан оьтюп барагъан адам салам берсин дей. Эшекге минип барагъан адамгъа атгъа минип барагъан адам салам берсин дей. Неге тюгюл эсе, эшек булан барагъан адам астаракъ баражакъ, ат булан барагъан адам югюрюп оьтюп гете къырыйындан. Бирев эретуруп тура буса, артындан барам, къырыйындан оьтежек буса, къоркъутмайгъан кюйде артындан чыгъажакъ адам салам берсин дей. Муна шулай эдеплери бар, къардашларым, салам бермекни. Гьали булай пикру этип къарайыкъ. Бусурман адам да болуп, инсан оьзю, арив Аллагьу Таала гьакъыл берген, исбайы бет берген, сыйлагъан, гьакъыл булан, илму булан, гьар бир яндан бусурман этген. Оьтюп барасан бир бусурман къардашынг къырыйындан, сёйлеме де сёйлемейсен, салам да бермейсен, сагъа шо адам не йимик оценка бережек? Эшек дежек. Нече тюрлю гьайванда бар хасиятлар, къылыкълар бар буса, сени артынгдан, бетинге айтмасанг да, артынгдан сёйлежек. Неге, инсанда бар хасиятлар олар. Инсанда малайикни хасиятлары да бар. Аллагьдан къоркъмакъ йимик, Аллагьгъа къуллукъ этмек йимик, иржайгъан бет булан сёйлемек йимик, дагъы арив къылыкъ тутмакъ йимик. Инсанда гьайван хасиятлар да бар. Эшек сёйлемек йимик, дагъы гишиге грубый болмакъ йимик, дагъы ачув-оч сакъламакъ йимик, гьаллашывну бажармай къоймакъ йимик. О саялы, къардашларым, бизин Аллагьу Таала шулай сыйлы этгенден сонг, бусурман этип яратып, оьтеген барагъан адам, къырыйны бусурман къардашы оьретип тура, орамынгда, юртунгда, шогъар «Ассаламу алейкум» деп иржайгъан бетинг де булан арив саламлашып, шогъар къолундан да тутуп, къысып къолуна алып, арив гьалын да сорап оьтюп гетсенг, сен булай адамлыкъ юрютгенден къайры, сагъа берилеген оценкадан къайры да, Аллагь ягъында кёп уллу савап къазанылагъан ишлерден болуп токътай, къардашларым. Шуну унутмайыкъ. Сонг да салам бермек Аллагь ягъында кёп уллу савап чы. «Инна авлан-наси биллагьи ман бадаагьум бис-салам». Аллагь ягъында Аллагьу Таала кимге биринчи табулажакъ, Аллагь ягъында ким биринчи алдын десе, шо эки адамны арасында ким биринчи салам бермеге алдынлыкъ эте буса, бусурман къардашына ёлукъгъан заманда, гьайсызлыкъ этмей, «Ассаламу алейкум» деп айт, ачыкъ бетинг булан, шо адамгъа Аллагьу Таала биринчи, Аллагь ягъындагъы алдын адам да шодур деп айтып айта. Ону йимик, къардашларым, саламны сыйлы хасиятларындандыр. Гиши оьзю уьюне гирип баргъан заманда, гиши ят адамлар тюгюл, салам бермеклик, яхшылыкъ ёрамакълыкъ, къардашларым, янгыз ят адам, хоншу, юртлу адам, бусурман адам къардашынг ёлукъгъан заманда хас тюгюл чю. Оьзюнгню ожагъынга гирип баргъан заманда да салам бермек де, къардашларым, сыйлы хасиятлардандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «Я бунайя», – деп айта. «Эй мени балам», – деп айта. Багъып оьзюню асгьабаларындан бирисине: «Иза дахалта ала агьлика фасаллим, фатакуну баракатан алайка ва ала агьли байтик». Сен уьюнге гирип баргъан заманда, чабып геле алдынга яшынг, уланынг, къызынг, гиччи, уллу дегенлей, уьюнге гирип баргъан заманда ожагъынга «Ассаламу алайкум» деп айтып берип, саламдан башла, салам бер деп айта оьзюнгню агьлу байтынга, ожагъынга. Сагъа да берекет болажакъ ва агьлу байтынга да берекет болажакъ деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, къардашларым. Бу гьалиге ерли дюр эди авзу булан адам салам бермекни гьакъында сёйленеген бёлюк. Авзу булан салам бермекден къайры да, къардашларым, инсан къолун узатып да бусурман къардашыны къолун алмакъ да айрыча савап болагъан ишлердендир. Не йимик гьадислер бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: «Иннал муслима иза лакъия ахагьу фа ахазагьу биядигьи тагьатат ангьу зунубагьума кама ятагьатул варакъу ан шажарил ябиса фи явмин ригьин асиф». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: бир бусурман адам оьзюню бусурман адамына ёлукъгъан заманда, бусурман къардашына салам да берип, шону къолун алса деп айта, шоланы экисини де арасындагъы гюнагьлар тёгюлюп гетежек деп айта. Бир къатты ел бар гюн, нечакъы къатты япыракъ бар буса да терекни уьстюнде, нечик шо къатты ел шону сувуруп тёге буса, о янгъа, бу янгъа чайкъап, шо кюйюнде шоланы этген гюнагьлары гечилежек, нечакъы уллу денгизлердеги гёбюклер чакъы кёп буса да деп айта. Уллу деп айтмагъан, дагъы денгиздеги гёбюк чакъы кёп буса да гюнагьлары, экисинде де шо саламлашагъан заманда шоланы гюнагьлары гечилежек деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, къардашларым. Шону йимик бир де гьадиси Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан, салам бермекни сыйлылыгъын эсгере туруп: «إن المسلمين إذا التقيا، إن المسلمين», эки бусурман къардаш, экиси де бир-бирине ёлукъгъан заманда, саламлашып, бир-бирини къолун да алгъан заманда, «وتساءلا», экиси де бир-бирине гьалын да сорагъан заманда, нечикдир кююнг, савлугъунг нечикдир, уьйдегилер нечикдир, агьлюнг, яшынг, оьзюнг кюйсюз болмай, яхшымысыз деп айтып берип, бусурман къардашына жаны авруп, экиси де бир-бирине гьалларын да сорагъан заманда, Аллагьу Таала шуланы арасында деп айта, 100 рагьмат тюшюрежек деп айта. Шуланы 99-у деп айта, шу эки де рагьматдан. Арив иржайгъан бет булан, сюйкюмлю юзю булан, гьакъ юрекден арив кюйде, яхшылыкъ ёрап, бусурман къардашына сорашгъан юрегин алгъанына болажакъ деп айта. Рас, къардашларым, биревню гьакъындан бир ёлукъгъан заманда, багьа берилеген заманда, ола бир арив сёйлейген, арив сорашагъан адам эди деп айтып берип, гечинген заманда багьа берилеген оценкаланы арасында гиреген шолай сёзлер де бола, къардашларым. Адамны гёнгюн алып, арив сёйлеп бажарагъан, иржайып къарайгъан адам эди бетине деп айтып берип, шолай оценка берилеген бусурманланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде макътагъан шолай аламатлар да бола, къардашларым. О саялы бусурман къардашынга ёлукъгъан заманда иржайгъан бет булан къарамагъа тарыкъсан. Сен, мен, башгъасы. Гёнгюн алып сёйлемеге тарыкъсан. Салам булан башламагъа тарыкъсан. Бурулуп, ола ону гёрмейген гиши болуп гетсенг, не эшек адамдыр, не оьгюз затдыр бу деп айтып берип, адам бир оьз-оьзюгер бир гьайван сыфатларда бар сыфатлар йимик оценканы бердирежек. Бизге, бусурманлагъа, дин агьлю адамлагъа, Аллагь яратгъан арив динни ичинде бусурман этип, къыблагъа намаз къылагъан этип яратгъан бусурманлагъа, къардашларым, шо гьайван сыфатланы алып, шо кепинде эшек адам, палан адам деп айтып берип, шо сыфатланы алып юрюмеге бизге эршидир ва ярамайдыр. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Шуну булан къояйым, оьлю де бар. Гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан саламларын кёп яягъанлардан болуп, Аллагь учун бир-биревню сюегенлерден болуп, герти Аллагьгъа инанып, сыйлы Фирдавсул Аъла женнетлеге гирегенлерден этип, бизин де, бары да бусурманланы да Фирдавсул Аъла женнетлеге гирмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь.